Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау йӕ хайбавӕрд зонад ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ Битарты Зоя абон нысан кӕны йӕ 80 азы юбилей. Сӕ архайды нысан нӕ бӕстӕйы фӕтк ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕнын Гаглойты Алан раарфӕ кодта информацион-координацион центры кусджытӕн. Ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын профцӕдисты советы лӕвӕрд цӕуынц путевкӕтӕ льготон льготӕтӕм гӕсгӕ. Дыууӕ бӕстӕты барадхъахъхъӕнӕг органты разылӕууӕг хӕстӕ иумӕ скъуыддзаг кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрӕдты иумиаг информацион-координацион центрӕн. Йӕ кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ республикӕйы ныр ӕхсӕзӕм аз кусы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады иумӕйаг информацион-координацион центр. Уый у ахӕм структурӕ, кӕцыйы нысан у дыууӕ бӕстӕты барадхъахъхъӕнӕг органты разылӕууӕг хӕстӕ иумӕйагӕй скъуыддзаг кӕнын. Ӕппынӕдзухӕй куыст цӕуы оперативон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм информаци кӕрӕдзийӕн хъусын кӕныны фӕдыл. Фӕстиуӕгджын куыст кӕныны нысанӕн ӕмарӕзт ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Бынӕттон барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ кусынц уӕрӕсейаг специалисттӕ дӕр. Так вот, центром организованно проводятся, значит, судебные экспертизы, физико-химические, судебные, наркотических средств, прекурсоров, сильнодействующих и ядовитых веществ, автотехническая судебная экспертиза, производство судебной и дактилоскопической экспертизы, лингвистическая судебная экспертиза текста по обращению провокационного характера. Значит, также выполняются у нас 20 исследований в области автотехнического, дактилоскопического, физико-химического исследования лекарственных препаратов и лингвистических исследований. Информацион-координацион центр ӕппынӕдзух йӕ хъус дары нӕ республикӕйы территорийыл криминогенон уавӕр куыд у ӕмӕ центры базӕйы бындурыл арӕзт ӕрцыд информацион-техникон инфраструктурӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фадат ис бӕлвырдгӕнӕнты иумӕйаг базӕйӕ пайда кӕнын. Куыст цӕуы фыдракӕндтӕ ма руадзын, сӕ рабӕрӕг ӕмӕ раргом кӕныны фӕдыл, афтӕ ма фӕдагуырдӕй ӕмӕ тӕрхонӕй йӕхи чи аууон кӕны, уыцы гоймӕгтӕ ссарыны фӕдыл дӕр. Афтӕ фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсейы территорийыл ахст ӕрцыдысты цалдӕр адӕймаджы, кӕцытӕ фыдракӕндтӕ саразгӕйӕ, суанг лӕгамарыны онг дӕр дзӕвгар азты ӕмбӕхстысты барадхъахъхъӕнӕг органтӕй. Информацион-координацион центры хаххыл ма скъуыддзаг цӕуынц сӕ экстрадицийы фарстытӕ дӕр. Сотрудники центра неоднократно принимали непосредственное участие в организации задержания преступников, так и организации их экстрадиции. Так, например, в апреле этого текущего года, 22 был экстрадирован гражданин Южной Осетии Багаев, более 20 лет разыскиваемый правоохранительными органами Южной Осетии за умышленное убийство двух лиц. В первом полугодии текущего года при активном взаимодействии с коллегами с МВД России и МВД Южной Осетии на территории Южной Осетии установлено местонахождение шести лиц, разыскиваемых правоохранительными органами России за совершение преступлений. За весь 2021 год ну, мы участвовали также, установили местонахождение 9 разыскиваемых лиц. Совместно с коллегами из Генеральной прокуратуры решается вопрос о привлечении к уголовной ответственности. Республикӕйы президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта центры кусджытӕн йӕ сырӕзты боны фӕдыл ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Информационно-координационный центр на деле показал эффективность своей работы. Он оказывает реальную помощь правоохранительным органам в борьбе с преступностью, вносит свой вклад в обеспечение стабильности и безопасности в республике. Уверен, что сотрудники информационно-координационного центра будут и в дальнейшем надежно обеспечивать охрану правопорядка, повышать уровень защищенности граждан от противоправных действий. Ахӕм цыбыр рӕстӕджы ведомствӕ равдыста хорз ӕнтыстытӕ. Кусджытӕ оперативон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерий. У нас годами, 20-летиями была ситуация, когда наши преступники совершали преступления и десятилетиями скрывались на территории Российской Федерации. Сейчас, как мы все поняли из выступления, эта работа сдвинулась с мертвой точки. Есть конкретные результаты работы деятельности центра в виде преступников, которые уже экстрадированы на территорию Южной Осетии. Центр на это не должен останавливаться, он должен расти, потенциал у него очень большой, возможности большие. Я считаю, что взаимодействие центра с с аппаратом Министерства внутренних дел Южной Осетии, Российской Федерации позволят наращивать эту работу и, соответственно, бороться с преступностью. Информацион координацион центры кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн равдыстой центры бӕстыхайы комплекс. Уӕлдайдӕр та специалисттӕ хицӕн хуыз криминалистикон экспертизӕтӕ кӕм аразынц, уыцы хатӕнтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ма радзырдтой, центр материалон-техникон ӕгъдауӕй куыд ифтонг у ӕмӕ йӕ фадӕттӕ куыд сты, уый фӕдыл информаци дӕр. Тедеты Роза Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ зонадон куыстӕн. Уымӕй дарддӕр ма у нӕуӕдзӕм азты райдианы нӕ паддзахадӕн бындур чи рывӕрдта, уыдонӕй сӕ иу. Профессор Битарты Зоя абон нысан кӕны йӕ юбилейон бӕрӕгбон. Ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕсдзӕн ӕмӕ бирӕ азты ӕнтыстджынӕй зонадон, педагогон архайды тыххӕй Битарты Зоя хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Профессоры райгуырдыл абон сыххӕст 80 азы. Битарты Зоя ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта ирон ӕвзагӕн. У бирӕнымӕц зонадон куыстыты автор. Уый бирӕ азты ӕрмӕст ирон ӕвзаджы райрӕзтыл нӕ куыста, фӕлӕ ма уыд нӕ бӕстӕйы паддзахадиуӕгадӕн бындур ӕрӕвӕрыны активон хайадисджытӕй сӕ иу. Уӕд Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, адӕмон патриотон змӕлд Адӕмон ныхасы активон хайадисӕг. Уӕлдӕр сӕ Ирыстоны бындурыл аразын куы райдыдтой нӕ хистӕртӕ, уӕд кӕдонӕй сӕ иу фидарӕй зӕгъӕн имӕ у Зоя Александровна дӕр. Ирын ӕрбадын хъӕуы мӕ сӕ куы ныффыссӕм, се нтыстытӕ, се хъуыддӕгтӕ, се лӕггад бакодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн мӕ адӕмӕн, уӕд нӕ уӕддӕр цыдӕр тайрох уыдзӕнис. Цы фыдӕбон бакодтай, цы фыдӕбон абон дӕр кӕныс, махӕй зонгӕ цы кӕнӕм, азты нымӕц уымӕй дарддӕр. Ничи зӕгъдзӕнис, фыдӕбонмӕ бакӕсгӕйӕ, фезмӕлдмӕ бакӕсгӕйӕ ӕмӕ дын 100 азмӕ Хуыцау хӕфсыты хӕфсынӕнизинад де уӕнгты рӕуӕгӕй куыд уазахӕм фӕдӕуӕд. Зоя Александры чызг райгуырд Мифара 142-ӕм азы Ленингоры районы Гаубоны хъӕуы. Ахуыр кӕнын райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕуы гуырдзиаг скъолайы. Фӕстӕдӕр ахуырмӕ бацыд Тбилисы уырыссаг скъоламӕ. Зоя Александры чызг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта, зӕгъгӕ, скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ иронау зонгӕ дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ тынг фӕндыд йӕ мадӕлон ӕвзаг зонын ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнын. Ныры рӕстӕджы уый у нӕ зонадон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, ӕмӕ рӕсугъд ирон ӕвзаг райхъуысы алкӕцы нысаниуӕгджын мадзалы дӕр. Тынг стыр у йӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддаджы ӕппӕт паддзахады ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй стыр бузныг ӕмӕ айсут ноджыдӕр нӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕппӕт Иры фӕсивӕды номӕй. Битарты Зоя у ахӕм вазыгджын фӕлгонц, ӕмӕ мӕм рагӕй фӕстӕмӕ диссаг кӕсы. Уымӕн ӕмӕ адӕм дих кӕнынц дыууӕ категорийыл. Иутӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкусынц ӕмӕ ныззилынц диссаджы галуантӕ, диссаджы фӕллӕйттӕ самайынц. Битарты Зоя та цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкуыста ӕмӕ уыцы куыстӕн йӕ нысан здӕхт уыдис иуылдӕр нацийы хъысмӕт, рӕзгӕ фӕлтӕры сомбон ӕмӕ йе мирон адӕмы размӕ цыдӕн. Уый диссаг у, ӕмӕ цы тыхтӕ ис куыстмӕ, зонадон куыстмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг ахӕм адӕймагыл нӕма фембӕлдтӕн. Ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл Битарты Зоя бакуыста паддзахадон программӕйыл. Нӕ кӕстӕртӕн йӕ саразгӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ биноныг ӕрцыдысты нырыккон ахуырадон процессы. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондонӕн не мбӕстӕгтӕ ӕртӕйы ныхмӕ цы тӕрхон рахастӕуыд, уый Хуссар Ирыстоны территорийыл у нелегитимон ӕмӕ нӕй перспективӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондон 2010 азы августы цауты фӕдыл фӕдагуырды фӕлгӕтты ордертӕ рафыста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты раздӕры министр Миндзайты Михаил, Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн изоляторы раздӕры сӕргълӕууӕг Гуыцмӕзты Гамлет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Санахъоты Давиды ӕрцахсыны тыххӕй. Уыдон ацы бынӕтты куыстой 2010 азы августы мӕйы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хотыхджын агресси куы сарӕзта, уыцы рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕм ацы информаци сывзӕрын кодта стыр ӕнӕразыдзинад. Уыцы рӕстӕджы бӕрнон кусджытӕ чи уыдысты, уыдонмӕ агайӕн нӕй. Нӕ республикӕ, нӕ конституци, нӕ закъӕттӕ никӕмӕн ратдзысты бар, ӕмӕ исчи искӕмӕ февнала, исчи искӕй кӕдӕмдӕр радта, ӕви бынтондӕр уымӕн бынтондӕр нӕй скӕнӕн. Афтӕмӕй мах нӕ ӕмзӕххонты хъахъхъӕнджыстӕм алыхуызон ӕвзӕр мийӕ, ӕддейӕ кӕсы ӕрбацӕуа, уый. Ӕмӕ никӕмӕ ратдзыстӕм бар, ӕмӕ махӕн нӕ мидӕггон хъуыддӕгтӕм исты бар дӕр ӕмӕ дома, цӕмӕй нӕ не мзӕххон адӕмы хъыгдара. Не мбӕстӕгтӕй ничи ӕмӕ никӕд сразы уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон барадӕй ахӕм хуызы пайда кӕныныл. Фӕдагуырд цӕуы агрессоры ныхмӕ нӕ, фӕлӕ йӕ амӕттӕгты ныхмӕ. Марты байдыдтой мӕнӕ ацы къахсӕфтӕ, кӕдон ацы бонты мах фехъуыстам. Мӕ цы фӕнды зӕгъын, ӕрмӕст иу фарс уынынч хӕсы тӕрхондоны кусджытӕ. Ӕрмӕст уынынч агрессоры сраст кӕной, хӕй сӕ фӕнды. Фӕлӕ мӕнӕ мах чи стӕм Хуссар Ирыстоны адӕм, кӕй ныхмӕ уыдис агресси Гуырдзыстоны рдыгӕй. Мах зылынджын хъавынч саразын. Ӕмӕ уымӕн скӕнӕн нӕй. Афтӕ ма ӕмбӕрстгонд у уый дӕр, ӕмӕ ахӕм уынаффӕ ист кӕй ӕрцыд дунейы ӕхсӕнадӕмон ахастыты серьезон кризис кӕй сӕвзӕрд, уый фӕстиуӕгӕн. Уынӕм ӕй Уырысы ныхмӕ куыд стыр провокацитӕ кӕнынц, стыр санкцитӕ кӕнынц, ахӕм санкцитӕ нӕма дуне нӕ федта никуы. Ӕмӕ хӕусы фоныл арӕзт ӕрцыдис мӕнӕ ацы хабар кӕсы фехъуыстам мах. Фӕнды сӕ, цӕмӕй Уырысы Федераци фелхынцъ кӕной, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ фелхынцъ кӕной алырдыгӕй дӕр. Мӕм ардыгӕй дӕр бавнӕлдтой. Уый тыххӕй мӕ уыцы процесс хуыны Гуырдзыстон Уырысы ныхмӕ. Афтӕ хуыны. Мӕ цӕфӕнды скӕнын Уырысы ныхмӕ. Ома ӕрмӕст Уырысы не сты агрессортӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ Хуссар Ирыстоны адӕм, бӕрнон кусджытӕ, ӕвӕд чи уыдысты, уыдон дӕр ома сты ӕххуысджын. Фӕлӕ мах алчидӕр зонӕм, ӕнӕхъӕн дуне зоны, агрессор чи уыдис. Уӕртӕ Европӕйы комисси сбӕрӕг кодта, агрессор уыдис Гуырзы. Хӕст байдыдта Гуырзы. Алы бӕллӕх ӕрцыдис ам уыцы Гуырзы агрессийы фӕстӕ. Нӕ зиӕнттӕ, нӕ мӕрдтӕ, нӕ хӕлд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уыцы диссӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад карзӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондоны рахӕсгӕ цахӕмфӕнды уынаффӕ дӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл у нелегитимон ӕмӕ йын кӕй ницы перспективӕ уыдзӕн, уый. Черткъуты Регина, Коцты Заринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникӕн республикӕйы территорийы неонацистон оккупацийӕ сӕрибар кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Арфӕйы дзырдӕуы. Стыр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдыстӕм уӕ хӕстонтӕ ӕмцӕдисон уӕрӕсейаг тыхтимӕ иумӕ уӕ республикӕйы территорийӕ историон арӕнтыл кӕй ссӕрибар кодтой, уыцы цауыл. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕ цыды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Абон ма Гаглойты Алан раарфӕ кодта Республикӕ Беларусы президент Александр Лукашенкойӕн сӕ республикӕйы хӕдбардзинад расидыныл доны 6 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй арфӕ кӕнӕм Беларусы адӕмӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ, республикӕйы адӕмӕн та сабыр адӕммӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнын ахӕм у паддзахадон автоинспекцийы кусджыты архайды сӕйраг нысан. Ацы фӕдыздӕхӕны нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ базыгджын службӕ цӕсгомджынӕй ххӕст кӕнынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Автоинспекцийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ уый цытӕн къорд кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Йӕ сырӕзтыл сыххӕст 86 азы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуд уагъд ӕрцыд ведомствӕйы кӕрты. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон ӕдасдзинады хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Фидорӕй ноджыдӕр сабырдзинад ӕндӕрдӕр кӕй кусыстӕм, цӕмӕй адӕм спокойно горӕты дӕр сӕхи хатой, мӕджы сабырдзинад дӕр, мӕджы фыдбылыз дӕр аивӕг курӕг дӕн, арфӕ кӕнын ноджыдӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджыты куыст ӕнцон нӕу, иу вазыгджын ӕмӕ ӕндыгъд фӕндӕгтыл ӕдасдзинад ӕмӕ фӕткхъахъхъӕнын, рейдтӕ уадзын, уыимӕ фыдгӕнджыты ӕруромын. Ахӕм куыст нӕ автоинспектортӕ хӕс кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Азӕй-азмӕ нӕм фылдӕр кӕны автотранспорты нымӕц, уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтыл транспорты змӕлд кӕны ӕндыгъддӕр. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн паддзахадон автоинспекцийы инспектортӕн дӕр сӕ куыст кӕны фылдӕр. Фӕндагон змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн паддзахадон автоинспекци исы алыхуызон мадзӕлттӕ. Ахӕм ногдзинӕдтӕм ахӕссӕн ис автоматизацигонд программон комплекс «Ӕдас горӕт», кӕцы республикӕйы скуыста ӕппӕт гуырахстӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджыты ныфс ис, ацы программӕ ахъаз кӕй фӕуыдзӕн республикӕйы фӕндӕгтыл авариты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Желаю вам всем, всему личному составу, всем сотрудникам госавтоинспекции Республики Южная Осетия здоровья, потому что самое главное, чтобы были здоровы. Успехов вам в жизни. Нам фидар дӕр. Службӕйон хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнын ӕмӕ бӕрзонд профессионализмы тыххӕй къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй, уыдонимӕ автоинспекцийы ветерантӕ дӕр. Нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ паддзахадон автоинспекцийы вазыгджын службӕ цӕсгомджынӕй хӕс кӕнынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕмӕ сын радтой дидинджыты букеттӕ. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Медойты Ренат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Йӕ разы ӕрӕвӕрдта вазыгджын хӕс ӕмӕ йӕ абон онг ӕххӕст кӕны цӕсгомджынӕй, афтӕ зӕгъӕн ис паддзахадон автоинспекцийы кусӕг Тедеты Владимирӕй. Уый йӕ профессионалон бӕрӕгбоныл дӕр ӕмбӕлы йӕ службӕйы ӕмӕ йӕ архайды сусӕгдзинӕдты фӕдыл радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕткхалджыты ӕрмӕст ивар нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма атагъд кӕнынц авари кӕм ӕрцыд, уыцы бынатмӕ. Фӕндӕгтыл аиварс кӕнынц тӕссаг уавӕртӕ. Радзырдта нын административон закъонад ӕххӕст кӕныны ӕмӕ фӕндагон-транспортон цаутӕ равзарыны фӕдыл инспектор хистӕр лейтенант Тедеты Владимир. Паддзахадон автоинспекцимӕ кусынмӕ ӕрбацӕуыны фӕстӕ уый йӕ разы цы хӕс сӕвӕрдта ӕмӕ абон онг дӕр кӕй ӕххӕст кӕны, уый у фӕндаджы змӕлды хайадисджыты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Ахуыр фӕдӕн Краснодарский университет МВД России 2014 годӕмӕ, сти ахуыры фӕстӕ сразу ӕрбацыдтӕн ГАИ-мӕ кусынмӕ, цӕмӕй горӕты порядок уа, цӕмӕй нарушать мачи кӕна, мӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй сӕ мӕ куыстмӕ, цыдӕртӕ ӕнтыстытӕ нын уа. Йе мкусджытимӕ иумӕ Тереты Владимир йӕ службӕ ӕххӕст кӕны ӕхсӕвӕй-бонӕй цахӕмфӕнды боныгъӕды дӕр, йӕ куыстыл иузӕрдион уӕвгӕйӕ ӕмӕ профессионализм ӕвдисгӕ. Ацы хъуыддаг та ахъаз кӕны куыд машинӕты, афтӕ фистӕгӕй цӕвджыты хайадистӕй дӕр фӕндӕгтыл тӕссаг цаутӕ аиварс кӕнынӕн. Владимир мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ шофыртӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕм куы равдисынц гуымир ахаст. Шофертимӕ иуӕй-иутимӕ ӕнцон вӕзурӕн, иннӕтимӕ тынг зын вӕзурӕн, уый тыххӕй ма иуӕй-иутӕ фӕстӕмӕ дӕр дӕм сдзурджысты, ӕмбаргӕ дӕр дӕ нӕ бакӕнджысты. Мах уымӕн стӕм горӕты ма порядок уа. Ма иуӕй-иутӕ та ӕвӕццӕгӕн не мбарын чудӕттӕм. Сӕ кӕстӕртыл тыхсӕм мах дӕр ма сӕ кӕстӕртӕ безопасность сын уа, ма. Сӕхӕдӕг дӕр безопасный горӕты рашубашу кӕнӕм. Тедеты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндагон-транспортон цаутӕ ӕрцӕуы ӕнахъомты хайадистӕй дӕр. Уыдон машинӕ фесгӕрынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд нӕ зонгӕ ӕмӕ тӕссаг уавӕры ӕппарынц куыд сӕхи, афтӕ ӕндӕрты цард дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм цаутӕм здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард. 14-летнитӕ дӕр нӕм бахауы ехӕдтытӕ за рулем. Ерӕн 14-летний правила дӕр нӕ зоны, скӕрын дӕр рӕстмӕ нӕ зоны мӕ куыджы, ДТП куыджы сыдӕр хабар вӕййы. Вӕййы афтӕ дӕр ма несовершеннолетнитӕ дӕр за рулем расыгӕй дӕр ссӕуынц, афтӕ дӕр джывӕйы. Ерӕн ашы тенденция дӕр, ашы димӕджы ис ахӕмтӕ дӕр ма. Нымӕцыл 18 нӕ сыххӕстимӕ сыл уже оформлены машинӕтӕ. Мӕ чидӕриддӕр нӕ правотӕй вӕййы, уыдон скӕнӕм, фӕлӕ ма штрафплощадкӕмӕ. Фӕндаджы змӕлдмӕ хъусдарыны паддзахадон автоинспекцийы кусджыты вазыгджын ӕмӕ цӕсгомджын архайды фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтыл хъахъхъӕд цӕуы ӕдасдзинад. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр уыдон ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕ ӕмӕ хъус дарынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх цӕуӕд, сӕ бӕрӕгбонтӕ сыл дзӕбӕхӕй мӕнӕнизыл хуыддӕр куыд сӕйамон, сӕродтӕд, сӕ куыстӕй хуыддӕр райгонд куыд уйа. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы фӕндӕгтыл хъахъхъӕны фӕтк, ӕмбӕстӕгты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕххӕст кӕны ахӕм мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан у фӕндагон-транспортон цаутӕ ма руадзын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фадат сын ис улӕфынмӕ ацӕуынӕн. Ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн профцӕдисы советы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты лӕвӕрд цӕуынц путевкӕтӕ льготӕтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕн радзырдта профцӕдисты советы сӕрдар. Нӕ республикӕйы профцӕдисты советы самалгӕнӕн ис путевкӕтӕ льготӕтӕм гӕсгӕ. Ведомствӕйы дыууӕ министрӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕххӕст цӕуы ӕмбӕстӕгты сӕнӕниз кӕныны фӕдыл сӕрмагонд программӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрмӕст профцӕдисон организациты уӕнгтӕм нӕ хауы, фӕлӕ ӕмбӕстӕгты ӕппӕт категоритӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты советимӕ бадзырды фӕстиуӕгӕн фадат ис путевкӕйы иумӕйаг аргъ 2% бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын. Имеются в виду больше всего санаторные, эти профсоюзные санатории, где у нас есть определенная скидка. Эта скидка 20% по соглашению с Северной Осетией через Москву мы делаем всем гражданам нашей республики. А те, которые, значит, у нас состоят в профсоюзах, мы дополнительно им еще из своих средств также делаем определенную скидку не меньше 20%. Улӕфынмӕ кӕнӕ хос кӕнынмӕ ацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Минводы территорийыл уӕвӕг санаторитӕ ӕмӕ курортты баулӕфынӕн. Путевки мы выдаем и в Кавминводы, Кисловодск, Пятигорск, Железноводск, Ессентуки. Кроме того, санатории Северной Осетии. Это профсоюзные, во-первых, это Урстон и Тамиск. Есть связь и санаторий Осетия, и санаторий Дубовая роща. Баулӕфын ӕмӕ схос кӕнынӕн хорзыл нымад цӕуы Знауыры районы Нагутнийы хосгӕнӕн Ныфс дӕр. Ацы аз ам бӕрӕг фӕхуыздӕр сты улӕфыны уавӕртӕ. Многим, 80% людей, которые там бывают, я должна сказать, что они приезжают с положительными эмоциями и с ощущениями, что им эта вода помогает. Микроклимат хороший. В конце прошлого сезона свет провели, и это дало возможность более качественного, более лучшего отдыха. Во-первых, ванны там уже легче делать. Профцӕдисты советы сӕрдар йӕ хъус аздӕхта, путевкӕты аргъ бӕрӕг кӕй фӕзынаргъдӕр, уымӕ. Ӕппӕт санаторитӕ ӕмӕ курорттӕм дӕр путевкӕты аргъ дзӕвгар кӕй фӕзынаргъдӕр, уымӕ гӕсгӕ пайда дӕр у улӕфынмӕ профцӕдисты советы хаххыл ацӕуын. Афтӕ уыдзӕн асламдӕр. Баулӕфын ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у профцӕдисты советмӕ бахатын, цыран сын баххуыс кӕндзысты, улӕфынмӕ сын кӕдӕм хуыздӕр у, уыцы бынат равзарынӕн. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг турниры футболӕй хӕд райстой ӕвзонг футболисттӕ нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ сывӕллӕтты командӕты хсӕн республикон турнир футболӕй. Ерысты хайад райстой 10 командӕ. Уыдон уыдысты Цхинвалы, Дзауы ӕмӕ Знауыры районтӕй, афтӕ ма горӕт Цхинвалӕй. Командӕтӕ дихгонд уыдысты дыууӕ кары къордыл. Хистӕр кары къорды фыццаг дыууӕ бынат адих кодтой тренер Хъазиты Аланы командӕтӕ Барсалан иу ӕмӕ Барсалан дыууӕ. Ӕртыккаг та ссис командӕ Фӕранк, кӕцыйы цӕттӕ кӕны тренер Бекъойты Булат. Кӕстӕр кары къорды фыццаг бынат бацахста Барсалан, кӕцыйы хъазджытӕ уыдысты тренер Кокойты Юрийы хъомылгӕнинӕгтӕ. Дыккаг ссис Бекъойты Кокойты Булаты командӕ Фӕранк ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Барсалан. Уый та тренировкӕ кӕны тренер Хъазиты Алан. Командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты турниры иууыл хуыздӕр хъазджытӕ. Уыдоны хсӕн уыд фӕуӕлахизуӕвӕг командӕйы къулдуаргӕс Хъуылымбегты Арсен. Уый кӕд ӕрдӕгфиналы травмӕ райста, уӕддӕр финалы рахызт хъазӕн фӕзмӕ ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста йӕ командӕйы иумиаг ӕнтыстмӕ. Йӕ командӕйы ӕнтыстыл радис Барселоны размӕбырсӕг Лалыты Хетӕг ӕмӕ цин кодта йӕ рамбулгӕ хорзӕхыл. Ӕвзонг футболист нымад ӕрцыд турниры хуыздӕр хъазӕгыл. Аплодисменты Хетӕг Лалийӕн, лучший игрок турнира! Еще раз аплодисменты нашим юным футболистам! Молодцы! Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕн хорзӕхтӕ радтой нӕ республикӕйы футболы федерацийы президент Пухаты Владимир, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕмӕ футболон скъолайы директор Битеты Зауыр. Хуриты Батрадз Коцты Рауль Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон авд ӕхсӕв 13 градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон фондз ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.